Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 28 di augustus. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe tur cos ta cla pa Cuida Aruba su edicion number dos. Ademas, atraco arma a tuma lugar na un apartamento situa na Cumana. Tambe Favi ta duna inicio oficial na accion di donacion binti 26. Tambe Aruba lo ta anfitrion di e conferencia di anti-doping den luna di september. Y den internacional aeropuerto di Maiquetia ta prepara pa inicia cu na operacion despues di e temblor. Como parti di e campaña di Cuida Aruba y e preparacion pa e temporada di yobida, director di CMO, señor Rino Hermans y director di DOW, señor Darryl Lu, tabata presente na Rooi di Brazil pa asina duna inicio na e campaña di Cuida Aruba. E iniciativa ta forma parti di e esfuerzonan pa prepara diferente area riba e isla y preveni posibel problema cu por surgi ora tin hopi yobida. Nos ta na un di e rooinan cu ta worde haci limpi door di e ploegnan. Esey ta en relaciona cu e temporada di horcan, awacero. Cu tur esun ta tin kinanan, e awa lo no a bay lama caminda cu e lo ta destina pa bay, pero lo a backflow y yena full Brazil pa nos haya flooding. Esaki ta un di e motibonan cu nos bisa ban cuida Aruba. Pa motibo cu bay tin impacto ariba infrastructura si nos no mantene esakinan limpi. DOE, Serlimar, tur e dienstennan ta haciendo limpi pero un siman despues ta mesun sushi. Awendia na desperdicio na Ecotec bo no tin cu tira e dero ey. Bay desperdicio, decora di Ecotec, bay street e ta por nada. Si bo lora bai bes, ei bo tin ku paga. Ke men, awor aki nos hasi limpi trobe p'e temporada di awasero nos dilanti, ban evitá di tira esakinan pasobra nos no por sigui bin na e mes lugánan konstantemente. Mirando ku nos ta den temporada di awasero, nos di debe tin e trabou pa mantené tur e dam i e roinan limpi, mi ke men. Pa asina nos por tin esena bon. Mira, manera ku nos ta bes ta wak rònt awor aki kon hopi sushi tini. So esei nos ta pidi komunidat awor aki eigenlijk pa mantené e sushinan. No tira na esakinan. Tin e zona di desperdisio habrí binti tur dia, shete or pa tres or di atardi. Awe nos a mustra ku kon nos por traha huntu, huntu ku BCI Selimar nos tin diesdos lokalidat ku nos ta bezig ta manteniendo unda ku ta tin hopi sushi akumulá banda di kaminda. So esaki nos ta bezig trahando huntamente, lead by example un rato, kon pa nos mantene esei, pero nos so no por hasi huntu nos mes. Nos mester boso komunidat pa hasi esei tambe huntu ku nos. Yuda nos mañan ta e di dos edishon pa ku e bakinan den e barionan. Hasi uso, bon uso di eseinan, bin ku tur e sushi, yuda partinan tambe di Aruba limpi pa asina ei por nos por keda ku un Aruba bon limpi. Den nos seccion di suceso, Cuerpo Policial di Aruba ta investigando un atraco cu a tuma lugar awe diabierna marduga na un apartamento situa na Cumana. Segun informacion di polis, un homber a declara cu tres sospechoso, di cual un tabata arma, a atraca y agredie. Vocero di Cuerpo Policial di Aruba, Liliana Rasmijn, tin e siguiente informe tocante atraco di awe marduga. Djabièrnè madrugá pa mas o ménos un or i 45 sentral di polis ta despachá e patruya di Oranjestad pa un apartamènt situá na Cumaná. E promé informe ta ku lo ta trata di un atrako. Na yegada di patruya nan ta wòrdu aserká pa un hende hòmber ku ta deklará ku un rato promé e lo a wòrdu atraká pa tres hende hòmber. Un di nan tabata tin un arma di kandela. E sospechosonan lo a agredié ku e arma di kandela dor di dale tras di su nèk. Despues e sospechosonan lo a bai ku su pertenensianan. Ta trata di vários joyas, entre otro kadena, renchinan i oloshi, i tambe plaka. E sospechosonan lo tawata bistí na paña kolor skur i ku kara tapá. Nan lo a papia papiamentu i spañó. Nan lo a hui na pia. A pidi ambulans pa e víktima pa asina kontrol'é i dun'é asistensia médiko nesesario. Atraco Team a presentá komo tambe polis tékniko pa asina hasi nan investigashon. Kuerpo Polisial ta hasi un apelashon na es ku sa algo òf a wak algo pa yama e tiplijn di polis ku ta uno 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 kuater uno. Bo ta keda anónimo. Durante un conferencia di prensa, Minister di Finanza, Asunto Economico y Sector Primario, señor Geoffrey Wever, a elabora riba e cifranan preliminar di ehecucion di presupuesto 2026. Conforme Ley di Supervision Financiero, Departamento di Finanza ta compila cada kwartaal e uitvoeringsrapportage, cu ta duna un bista di desaroyo financiero di pais Aruba y e entidadnan cu ta forma parti di sector colectivo, entre otro AZV, SVB, ATA, Serlimar, CPB y Universidad di Aruba. Siguientemente, Minister Wever ta elabora e entrada di diferente impuesto indirecto, entre otro invoerrechten y accijns. Por ehempel, invoerrechten, e invoerrechten na 46% di loke nos a proyecta. Un poco mas abou, bo ta wak accijns na 47%, un poco mas abou di loke a proyecta, pero tambe ta relata na reduccion di accijns di gasolin cu diesel cu gobierno a introduci pa sostene nos ciudadanonan y comercio durante e periodo cu gasolin a subi drasticamente a consecuencia di desaroyo na Iran. Bo ta wak, por ehempel, BBO ta na 53%, dus atrobe indicador cu economia ta perform hopi fuerte y den totalidad bo ta papiando di un entrada di mas o menos 50% di belasting indirecto, dus den liña di loke a wordo proyecta. Y ora bo compara esaki, mesun tipo di belasting aki, dus kwartaal 2 cu kwartaal 2, kwartaal 2 di 2026 cu kwartaal 2 di 2025, bo ta wak cu tin un aumento di 17 miyon florin tambe. Dus atrobe, ora bo compara esaki den e mesun periodo di 2 aña, bo ta wak un crecemento y un crecemento compara, ja, den caso aki, e realisacion ta mas o menos igual di loke a wordo proyecta. Manera mi a menciona, no ta solamente pais Aruba, no ta parti di e compilacion aki, tambe e sector colectivo, y e sector colectivo ta consisti, manera menciona, di SVB, ATA, AZV, cu ta parti importante di sector colectivo, y bo ta wak cu einan tambe tin entradanan ta keda fuerte, pues esey nan bo ta usa hunto pa yega na cifra total. Minister Wever a enfatisa cu e aumento di entrada no ta wordo mira como un oportunidad pa aumenta gasto sin control. Den prome mitar di 2026, gasto total a yega 848 miyon florin, aunke esaki ta 62 miyon florin mas compara cu e mesun periodo di 2025. Gobierno a realisa solamente 47% di presupuesto anual di gasto. Un parti importante di aumento ta relaciona cu medida cu directamente ta beneficia e comunidad, incluyendo e aumento extra di 150 florin pa luna di reparatietoeslag pa pensionado, cual a drenta na vigor desde 1 di januari 2026. Ora di prepara presupuesto, basa riba e deseo di diferente ministernan, diferente ministerionan, departamentonan, hopi di nan ta basa riba loke a gasta den aña anterior, por ehempel, por maneho nobo cu ta wordo proyecta. Y incorpora den e, ja, den e gastonan total di pais Aruba den e presupuesto, pero nos ta monitor tambe con esakinan ta wordo, ban pone, con e spending realmente ta tuma lugar. Nan ta dividi den diferente categoria. Total, manera mi a menciona, nos ta na 47%, dus nos ta mas abou di eigenlijk cual nos a proyecta pa e prome mitad di aña, cu ta un desaroyo positivo, pasobra bo ta wak cu e gastamento di placa of e alocacion di fondonan door di gobierno ta tuma lugar na un forma toch hopi prudente, pasobra nos ta bou di locual a wordo proyecta, y mi ta kere esey ta un desaroyo positivo. Ora bo wak, por ehempel, e gastonan di personal, nos tabatin proyecta den presupuesto 2026 505 miyon florin na gastonan di personal. Na e momento aki nos ta na 51%, dus un tiki mas halto cu mitad. Goederen en diensten, cu ta un componente importante tambe di presupuesto, cu ta eigenlijk e categoria di caminda cu ja, diferente servicionan ta wordo paga, nos ta na 43%, dus nos ta bou di locual a wordo proyecta, cu ta kier tambe un desaroyo positivo. Interes tambe ta bou di locual a wordo proyecta, 44%. E subsidio cu gobierno ta duna diferente entidadnan tambe ta bou di 50% na 47%, y overdrachtennan cu ta, por ehempel, pagonan di reparatietoeslag, etc., zijn dan na 45%. Dus tambe ta mas abou di locual cu ta proyecta. En total, nos ta yega na un 47% di gastonan di pais Aruba pa e prome dos kwartalen di aña 2026. Otro ta kere ta algo positivo. Pa loke ta trata gastonan di personal of e public wage bill, e uitvoeringsrapportage cu ta mustra den e prome 6 lunanan ta na 4,19% di GDP. Basa riba e tendencia actual, ta premira cu e gastonan di personal lo yega na 8,2% di GDP, ampliamente bou di e norma maximo di 10% estableci den LAFT. Pa loke ta trata desaroyo di debe, na fin di 2026 di juni, e debe di pais Aruba tin un balor di 5.022 florin biyon, ekivalente na 62,2% di GDP. Pa 2026, GDP ta casi 8,1 biyon florin. Esey ta significa cu pais Aruba y sector colectivo no mag gasta mas cu ongeveer 800 y, ja, 810 miyon florin na gasto di personal. Manera mi a menciona, proyecta tabata 505 miyon florin y esey lo significa un porcentahe di 6,4%. Dus mucho mas abou di public wage bill di 10%. Dus atrobe gobierno ta cumpliendo cabalmente cu esey. En todo caso, tin proyeccion, pero e realisacion nos ta na e momento aki na 3,2%. Dus nos ta bon den liña pa ta cumpli cu locual ta e public wage bill. Nos ta way below e regla di 10%, pero tambe bo ta wak e gasto di personal ta keda hopi cerca di locual a wordo proyecta pa aña aki. Na momento aki, ja, e debt to GDP ratio ta bisa cu ja, mester yega 50% na 2040, segun tur nos calculacion y proyeccion, nos lo yega aki mucho mas prome, pasobra e economia, trobe mi a menciona, ta fuerte, pero tambe gobierno a percura pa durante varios aña aloca fondo pa reduci e debe door di usa e surplus di 1% manera ley ta prescribi y daadwerkelijk paga e banconan, y esey ta yuda tambe reduci e debt to GDP, obviamente, y reduci e gasto di interes tambe down the line, pasobra e base riba cual bo ta paga interes ta bira menos, cu ta un decision responsabel. Nos tin, na e momento aki, ja, tin basicamente dos categoria, dos hoofdcategorieën di prestamo. Tin esun riba mercado domestico, esun cu gobierno tin, por ehempel, cu banconan local, cu institutonan financiero, y tin tambe un componente di prestamo riba mercado internacional. Esaki ta e, e samenstelling y compilacion di debe di pais Aruba, y pa fin di kwartaal 2 di 2026 ta alrededor di 5 biyon florin. E kombinashon di e dos dos komponentenan aki. I ora bo kompará esei ku bo GDP den 2026 di kasi 8.1 bion florin, bo ta yega na mas o ménos 62.2%. Dus ya awor aki na 2026 nos ta na e momento aki na 62.5, 62.2% i esaki lo bai keda keda baha. Actualmente Gobierno di Aruba conhuntamente cu Directie Financiën a logra completa entrega di cuenta anual di pais Aruba. Awor aki, segun director di Departamento di Finanzas, Derek Werleman, Gobierno di Aruba a firma un convenio pa asina contrata un compania pa haci un audit independiente di nos isla su cuentanan anual y finalisa esaki cu certificando, señor Werleman ta splica mas di e proceso aki. En término di gestion di finansas, otro temanan tambe ku tin di ber ku finansas públiko i kon esaki ta wòrdu manehá, nos por ya ta konosí kaba ku entretantu e kuenta anual di 2025 wòrdu entregá na Kontraloria General pa hasi kontrolnan. Pues ora tin un grupo grandi di añanan ku wòrdu entregá i nos ta al dia ku e entrega di e di e kuentanan anual. I tambe nos ta na al dia ku e raportahenan periódiko manera ku a wòrdu duna awor aki. Kiko esaki ke men pa 2026? Nos ta hasiendo preparashonnan awor akinan pa e auditoria di 2026, apesar ku e aña no a sera ainda. Pero esaki ta enserá ku despues di un proseso di destaho a kontratá e SOAB di Kòrsou pa hasi e auditoria i yuda CAD hasi auditoria riba e kuentanan anual. I esaki ta un proseso ku ta den preparashon na e momentu akinanan ku kick-off meetingsnan programá i ku kier men ku durante di e aña akinan tambe lo ta bai tin presensia di SOAB pa hasi audit riba e kuentanan ku tin. Meta di esaki ta, manera ta konosí pa basta tempu kaba, pa nos por yega na sertifikashon di kuentanan anual. Pasobra klaro, semper ta bon pa presentá bo kuentanan anual, pero e gold standard, manera nan ta yama esei, ta ku si bo ta haña un accountant independiente sertifiká bo kuentanan ku ta bisa bo bèrdat, ku e numbernan ta konfiabel, e numbernan ta totalmente korekto, etcetera, etcetera, di tal manera bo duna kuenta i rason na e pagadó di belasting en kuanto di kon e plaka a wòrdu gastá. Esaki ta un di e temanan grandi ku ta bai ta tene nos bezig e temporada ku ta bin, pero tambe ta tene nos bezig pa pasa tempu kaba. Banda di esaki nos tin e proseso pa bai ekspandé e kapasidat di e Steunpunt Interne Beheersing na Departamento di Finansas. Esaki ta algu ku a wòrdu introdusí aña pasá i despues di un proseso pa e plaatsing di nos personal eksistente i pa kuminsá inisiá e trabounan di e departamento kinan nos lo bai ta anunsiando ekspanshon di kapasidat buskando hendenan den gobièrnu i pafó di gobièrnu pa yuda den proseso akinan ku lo bai fortalesé e kontrol interno di aparato gubernamental, e kontrol interno finansiero den tambe den e ruta pa nos yega na sertifikashon di kuentanan anual. Tur esakinan pa, manera Minister mes a menshoná esaki tambe, pa bo ta totalmente en kontrol di loke ta pasando den e área di finansas públiko. E televidente ora nos bolbe Fundashon Arubano di esunnan visualmente inkapasitá ta duna inisio ofisial na akshon di donashon. Nos ta bèk aki rato, keda ku nos. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ay ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Setar. Tur hende. Construyendo na Aruba su futuro ta Setar innovando. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Mi nomber ta Kira Hoeverts di Aruba Aquatics Federation y mi tin un invitacion special pa boso. Dia sinku di sèptèmber no lubidá di wak e gran evento di Strea Deportivo Aruba aki mes na Tele Aruba kuminsando for di seis ora i mei di atardi. Ta bai ta un anochi yen di emoshon i selebrashon deportivo. Sinku di sèptèmber for di seis ora i mei di atardi Strea Deportivo Aruba aki mes na Tele Aruba. Stubborn makeup left behind? Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup in just one step without harsh rubbing. Tested to remove waterproof mascara better than the leading wipes. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Fundacion Arubano di esunnan visualmente incapacita a duna inicio oficial na nan accion di donacion 2026. Durante conferencia di prensa e Comision di Accion di Donacion a comparti mas informacion tocante importancia di e campaña y e impacto cu sosten di comunidad ta tene riba e trabou di FAVI ta realisa pa personanan cu tin limitacion visual na Aruba. Director Setty Baar conhuntamente cu Meredith Faru Placley ta elabora mas riba e accion di donacion 2026. Nos ta hopi contento atrobe di por ricibi prensa di Aruba pa asina aki por trece y informacion na nos comunidad di Aruba. Prome cu nos cuminsa nos kier brinda un danki hopi hopi grandi na cada colectante di Favi, cada persona cu ta duna nan esfuerzo y duna di nan tempo pa asina aki brinda un servicio na nos accion di donacion. Aki rato boso ta bay haya un splicacion un tiki mas amplio tocante kico e accion di donacion ta. Pero mi kier djis menciona cu e accion di donacion pa Favi ta un proyecto Un di e proyektonan mas grandi pa nos por yega na fondonan pa asina aki Favi por sigui brinda su servisio. Awe nos kier a hasié un tiki diferente, nos tin e miembronan di prensa presente ku nan telefonnan, nan ta hasi notes, nan ta pone nan kameranan, pero nos kier wak Huntu ku boso awe si nos por hasiele ku boso wowonan tapá. Esei ta pone tambe ku e ora ei boso por eksperensiá kiko e ta, kon e ta pa asina aki risibí informashon di un otro forma. Manera Setty a menshoná, awe ta un dia importante pa Favi dor ku nos ta kuminsá awe ofishalmente ku nos akshon di donashon, ku ta nifiká hopi hopi pa Favi mirando ku nos diferente departamento, departamento di edukashon, departamento soshal, departamento di revalidashon, ku ta duna servisio na nos klientenan, duna nan tur e guia i sosten pa asina nan por guia mas independiente ku ta posibel, segun nan nesesidat, segun nan deseo. Pero pa hasi esaki posibel, hopi biaha nos mester medionan auxiliarnan hopi specialisá ku ta kostoso. Por ehèmpel, den e kaso di mi departamento, Departamento di Edukashon, nos ta duna guia na tur e muchanan aki na Aruba ku tin un limitashon di bista. Nos ta bai e skol ayafonan i nos ta sostené e skol ku medionan auxiliar pa asina hasi e lèsnan aksesibel pa e muchanan por Mira, lesa, skirbi den braille den un forma honesto unda ku nan tambe ta yega na nan nivel i desaroyá nan mes manera mester ta. Pues, boso donashon, tur e donadornan ku kada aña ta kontribuí na FAVI, nos ta konta ku boso un bes mas pa asina aki nos por kontinuá duna nos servisio na e muchanan, na nos adultonan, pero tambe e donashon aki ta yuda nos. Komo trahadornan tambe ku ekiponan spesialisá pa por hasi tur tur e adaptashonnan nesesario pa asina tantu e muchanan i adultonan por funshoná sea na skol òf na trabou. Problematica di falta di ekipo pa Cuerpo Policial di Aruba ta e topico di mas importante pa cu Sindicato di Polis. Pa es motibo nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu Parlamentario Rocco Chong, kende tabata Minister di Husticia durante e gabinete Wever-Croes dos y segun e parlamentario, mientras e gabinete tabata dimisionario, a pasa un mocion den Parlamento di Aruba pa Cuerpo Policial di Aruba ricibi nan ekiponan necesario pa nan trabou, por ehempel bulletproof vest. E parlamentario Chong a indica cu esaki no lo tabata posibel debi cu e gabinete avp Futuro a corta den e presupuesto di KPA. Esey ta un mocion cu a wordo acepta, aproba door di Parlamento unanimamente tempo cu gabinete Wever-Croes dos tabata demisionario. Ya eleccion a pasa, anto formacion tabata andando entre partido avp y partido Futuro. Anto e mocion aki a wordo presenta den un reunion net durante e temporada y el a wordo acepta. Despues gobierno a wordo forma y e prome dia di trabou di gobierno nan a corta 10% den e presupuesto. E motibo dicon anos di mep a bay di acuerdo cu e mocion ey ta pasobra nos tabata sa cu mayoria di e puntonan ey ya caba tabata den ehecucion y tabata tin presupuesto p'e tambe. Mi ta duna un ehempel concreto pa bo. Si bo kier cumpra bulletproof vest nobo pa cuerpo policial bo mester di fondo, toch? E ta costa placa. Awo, si bo corta riba bo prome dia di trabou, bo corta 10% den goederen en diensten, 10% den e presupuesto di cuerpo policial, obviamente bo no por cumpra e vestnan aki mas. Mi ta duna un otro ehempel, ya caba pasobra mi a scucha y m'a lesa e carta di sindicato di polis, un preocupacion hopi ta e parti di salud mental. Casonan cu nan ta wordo confronta cune, pero tambe e cuido y atencion pa e personal mes. Pa bo, na 2023 si mi no ta hera of ta 2024 e aña, abo mes lo mester check un rato, pero nos a provide cuerpo policial cu diferente curso riba e tema aki specificamente. Nos a aloca fondo pa e sector, e tempo ey mi tabata encarga cu e parti di salud mental tambe. Nos a aloca fondo tambe pa Hunto y Respaldo, pa hunto nan y Mental Health Caribbean di Boneiro e tempo ey, pa den nan tres nan duna e trainingnan aki na Cuerpo Policial y e resultado mester tabata ta cu ta bin un convenio tambe, ta bin un crisis team cu 24 shete ta na disposicion di Cuerpo Policial. Obviamente, ora bo bay corta den presupuesto atrobe tur e esakinan ta tranca mesora. Ke men, na final di dia babu e mocion aki, mi mi ta convenci ke no por a wordo ehecuta dor di gobierno pa motibo cu nan a corta den e presupuestonan, den e diferente presupuestonan. For di momento cu Gabinete Wever-Croes dos ta demisionario, ex-minister di Husticia, señor Rocco Chong, a haya informacion cu e siguiente gabinete, esta avp Futuro, lo corta den e presupuesto di husticia. For di e momento cu señor Chong a ricibi e informacion aki, mesora a pidi carta di tur director cu ta cay bao su ministerio, splicando e efecto di e recorte di 10% den e presupuesto di husticia. Parlamentario Rocco Chong ta splica kico su persona a haci cu e dicho cartanan cu e persona a ricibi for di cada director y hasta alto comisario di polis. Foi momento cu nos a wordo informa cu nan ta bay haci e recorte, paso esaki ta hopi importante pa mi splica pa bo, paso nos todo tin, nos a trata presupuesto 2025 tempo cu nos ta demisionario. Mi ta corda ami cu Minister Wever, cu ta Minister Wever, Minister di Finanzas awor aki, ta e prome dos ministersnan cu mester a bin pa trata e presupuesto. N'e momento ey, coalicion a entrega un amienda pa cambia full e presupuesto, anto den e amienda ey, nan a, nos por a lesa cu nan ta bay corta 10% di e presupuesto, entre otro di husticia. E tempo ey mi ta Minister demisionario. Kico, kico mi a haci mesora? Mi a pidi tur e directornan, tur e diensthoofdnan, incluso korpschef den e caso aki, manda mi un carta pa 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 nos compronde kico ta bay ta e consecuencia dje recorte aki. Tur e cartanan aki pa bo m'a duna den e overdracht na e Minister di Husticia di actual. Ke men e Minister di Husticia actual sa precies kico e consecuencia ta pa e recorte di 10% na Cuerpo Policial, pa e recorte di 10% na KIA, por ehempel, na Ministerio Público, etcétera, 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 y tambe pa e sector social. Ke men nan ta na altura di esaki, Babu, y mi ta kere awor aki pa contesta bo pregunta un rato. Di dikon tòg nan ta hasi e rekorte aki? Mi ta kere pa pa motibu ku unu nan a tuma e desishon aki sin ku nan a sinta ku tur e departamentonan. Un un desishon deskabeyá i mi ta kere tambe kon prioridatnan robes. I esei ta e realidat i kalke persona, na hulandes nan ta usa e palabra nuchter, Kalke persona ku ta nuchter, ku ku no ta politikamente siegá, dus irespekto di kua partido bo ta representá aki den parlamento, por mira esei tambe. E ta e ta lógiko pa bo. Si riba mi promé dia di trabou mi no a sinta ku e vèlt, mi no a sinta ku yun hende, mi ta tuma un desishon di kòrta 10%, obiamente ku ta bai tin konsekuensianan negativo pa un desishon deskabeyá asina. E televidente mas acurato Bull Chance Aruba a inaugura nan localidad di mas nobo. Keda cu nos, nos ta bek mesora. No un, pero dos dia pa hasi nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28 y 29 di augustus for di pariba te pabou di brug, cuminsando shete or di mainta. Haya sa mas riba arubatanostour punto com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Aruba, bo ta kla? Mi nomber ta Leandro Santiesteban y mi a wòrdu nominá pa Estrella Deportivo 2025. Dia sinku di sètèmber lo ta e anochi grandi unda nos ta selebrá nos talento, dedikashon y pashon di nos deportistanan. Estrella Deportivo Aruba. E ta un evento special unda nos ta reconoce nos atletanan, coachnan y baluartenan. Y e tambe ta un anochi special pa esunnan cu a inspira, cu ta traha, cu a resalta y cu haci nos orguyoso di Aruba. Bo por mira tur e emocion live riba Tele Aruba. Invita tur bo amigonan y famia y semper keda pendiente pa e evento aki, dia sinku di september seis or di atardi live riba Tele Aruba. Estrella Deportiva Aruba live riba Tele Aruba. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Recientemente Bull Chance Aruba a inaugura oficialmente nan localidad di mas nobo cu mas espacio cu ta conta cu un variedad amplio di aparatonan electronico y mucho mas bao di un solo dak. Nos di Telenoticia tabata presente na e ceremonia y a hiba un entrevista cu director Raveen Anduani na unda a comparti mas tocante e apertura y e vision di Bull Chance Aruba. Bull Chance a yega na Aruba aña 74. Nos a kuminsá riba Nassaustraat, den un lugá banda di banko di CMB. Nos a evolvá, evolvé, komo ta bisa, kambia lokal basta bia. Nos a bai diferente lugá riba Kaya Grandi, despues Renaissance, despues Havenstraat, diferente konseptonan. Awor aki nos ta den un konsepto moderno, konsepto nobo. Nos a bin ku un manera di wak produkto habrí. Tur e produkto ta visibel, bo por bo por mish'é, bo por tok'é, bo por asta test'é, demo'é, anto kompr'é mas o ménos mas fásil. Design ta hopi hopi moderno, hopi amplio, hopi mas kómodo, ya, hopi mas visibel. E lugá ta mas aksesibel pa pa bishitantenan, mas parking. Y yeah, very chic, very beautiful. It's, it's, it's something we're very, very proud of. Con imagina, pues, un proyecto grandi asina aki, tuma hopi esfuerso, hopi diferente ekipo a yuda nos, nos tin diseñador di Colombia, a yuda nos cu tur e muebles nan, tur e custom designs di luz nan, e floor, un ekipo grandi di tur e contratista nan di Aruba, nos ekipo, tur e suplidor nan, mi no por bisa menos, un proyecto grandioso. Anto nos ta spera cu bastante contento, pasobra nos ta hopi contento cu e producto. Mi ta invita un y tur, bin bishita nos, bin wak nos, pasa rond, park bo auto pafo, drenta, bin bishita nos, check nos assortment y check nos lugar nobo, please. Recientemente durante un conferencia di prensa, e organisadornan di Aruba Beer Festival 2026 a anuncia cambionan importante pa Aruba's Beer Festival. Pa motibo di e gran acogida, e festival lo cambia di fecha y localidad. E evento lo tuma lugar 26 di september proximo na Harbor Arena y lo ofrece mas espacio, comodidad y seguridad na publico. Tambe organisadornan a comparti informacion ariba e prijs y ticketnan disponibel. Esaki ta bay tuma lugar, fecha ta cambia, e venue ta cambia, e ta bay bira un solo dia en bes di dos, pero henter e experience ta bay keda mesun cos. Nos ta bay tin e line-up cu nos tabata tin pa dos dia, nos ta bay tin el un solo anochi y esaki ta bay tuma lugar den Harbor Arena. Esaki ta bay tuma lugar djasabra 26 di september, ke men awe no luna, nos ta bay tin locual cu ta e evento aki den un espacio hopi mas confortabel, nos sa menos problema di parkeer, eynan ta bay ta hopi mas amplio y pa nos ta ta un placer di announce esaki y nos ta pidi naturalmente pa esnan cu a cumpra nan ticket, Bruno ta bay elabora un tiki mas riba esey. Mi kier elabora un parti cu ta loke ta e ticket, e ticketnan ku ta bendí pa un dia ku ta diesinku florin, nos ta over na wantele asina, nos prijs fiho ta bira pa un dia bintisinku florin, tur esun ku nan a kumpra weekend stay, si weekend pass ta keda bintisinku florin, esunnan ku a kumpra single day tambe ta keda ku e opshon ku nan por drenta e venue. Si nos bai over na loke ta e hard copy ticketsnan na e Esso-ville ku Esso Boulevard, Nos ta bai saka un komunikado pa bintantenan i guestnan di eksterior. Invitando naturalmente tur crafters, tur esnan tambe ku ku por ta no por a forma parti di e venue akinan mas ku nan ta welkom pa e venue nobo ku ta bai brinda hopi mas espasio pa tur hende. Ke men di tekenan ta gewoon bira 25 florin pa tur dos dia, e experience di di e main stage di dos dia ta bira un solo pa un solo anochi y e line up di banda ta keda eigenlijk mesun cos. Ke men di invitando bo pa check out bo ticketnan na Citgo Esserville, Citgo Boulevard, Pay.away, unicamente 25 florin y let's have some fun, let's create memory, naturalmente cu locual cu ta bira Aruba Beer Festival cu ta going bigger and better pa asina kinan nos por garantisa seguridad di tur e publico cu ta bay bishita e venue aki. Recientemente Wind Creek a organisa un evento yama Rumbo pa Mayan cu ta enfoca riba nos hobennan, un seminario di inspiracion pa hobennan soña y logra un futuro briyante. Durante e seminario aki studiantenan a ricibi charla di diferente temanan entre nan salud mental y asina nan ta elabora mas. E evento aki ta uno cu ta enfoca riba nos hubentud, e hobennan y nos a yama e evento aki Rumbo pa Mañan. Esaki ta bunito ora cu bo ta wak cu tur instancia of tur compania, tur grupo di comunidad tambe ke ta parti di duna y empodera nos hubentud. Awe mainta Wind Creek a garantisa cu tin un evento unda cu nos muchanan di mayoria mavo school ta na akinan presente pa nan haya eigenlijk un lezing y un workshop riba diferente tema. Escogencia eventualmente di estudio, con pa atende cu nan emocionnan, nan mental health. Y e bunita ta cu asina ta un forma cu bo por garantisa cu e mensahe ta yega na un grupo hopi grandi y kere mi e lo haci hopi diferencia. Por ta awe mesa no ta estar bay stil, pero por ta aki par di tempo nan ta bay pensa bek. ah berdad kico nan a conta mi of kico nan a splica mi e tempo ey y tambe pa nan sa cu eyfo tin diferente grupo, persona of instancia cu semper t'ey pa yuda nan y guia nan. Si ta eventualmente kico nan ke bay haci despues cu nan caba scol, si un dia nan ke bay studia afo, si nan ta struggling por ehempel cu emotions, cu anxiety ora dor pa motibo di scol of pa otro motibonan na cas, pa nan sa cu eyfo semper tin un hende pa yuda bo y bunita ta tambe tur e storianan cu a wordo comparti awe, pasobra nos mester realisa cu den bida nada no ta perfecto, nos tur, nos tur como persona ta pasa den ups and downs y e ta ok, e ups e e downs nan bo no mester wak nan como failure, bo tin cu wak nan como un oportunidad pa siña algo nobo y e ups nan manera nan ta bisa Ta djis momentonan ku bo tin ku ride the wave i enjoy i sa ku bo tin ku kontinuá na hasi nan bon. Importante pa komunidat sa ku toevallig den e simannan benidero komo gobièrnu nos ta bezig ku ronda di konsulta ku diferente organisashon, stichting i departamento pasobra nos ta ya kaba den preparashon pa introdusí na Aruba un maneho, un policy ariba hóben. Kon nos tin ku atendé ku hóben, kon departamentonan tin ku siña kompartí informashon, datos, kon nos por delineá e vishon i mishon ku nos kier pa pais Aruba tin ku invershon den nos hóbennan ku por garantisá ku nan por karga nos futuro. E tabata un evento tremendo. Bo mester ta tin ora difícil pa hinke den otro, pero el a satisfacé nos cu e cantidad di studiantenan y scolnan cu a coopera cu nos pa ta presente awe, pa nos por duna algo bek na nos comunidad. Sa manera mi ta bisa, e studiantenan ta bira nos futuro, nan ta bira nos comunidad y wen kier traha riba esey, e parti enanan. E ultimo cos cu famianan kier preocupa cu ne na momento di perde un ser keri ta si tur documentonan ta regla. Durante un entrevista cu Onderlinge Hulp e organisacion a haci un yamada na comunidad y empresarionan pa concientisa riba e importancia di tin tur asunto funeraria bon organisa y regla caba. E intencion ta pa facilita e proceso pa famianan den momentonan di perdida, reduciendo preocupacionnan practico y permitiendo cu nan por concentra riba nan famia y e proceso di duele. Onderlinge Hulp ta elabora mas tocante importancia di tin tur cos na ordo y planifica cu tempo. Mi ta contento di por ta aki awe pa papia riba un tema cu nos tur mester tuma na serio, preparacion pa e momento di despedida di un ser keri. Na Onderlinge Hulp nos ta kere cu cuido no ta solamente pa ora cu bida bay bon, pero tambe pa ora cu nos enfrenta un momento dificil. Un seguro di entiero ta duna abo y bo famia algo hopi importante. Trankilidat di mente. Ora un ser kerí fayesé, e último kos ku un famia mester preokupá kuné ta kon pa paga e gastunan di funeraria. Ku un seguro, bo ta prepará di antemano i bo ta protehá bo famia di un kargo finansiero inesperá. Pero e mensahe aki no ta solamente pa famia. Mi kier hasi un yamada tambe na nos empresarionan i kabes di HR. Nos na Onderlinge Hulp ta ofresé seguro kolektivo pa empresarionan lokal. Ofresiendo e seguro aki komo un benefisio pa bo empleado ta un manera di mustra ku bo ta realmente preokupá pa nan bienestar i tambe pa nan famia. E ta un benefisio ku tin balor i ku por duna un empleado seguridat durante nan bida komo pa nan famia den e momento difísil. Nos no por evitá e momento di despedida, pero nos por evitá ku e momento ei por bira un problema finansiero. Bida ta impredesibel. Tur dia nos ta tende di teremoto, aksident i otro eventonan inesperá. Ningun hende no sa ki ora algo por pasa bo. Pero nos por prepará nos mes i nos famia finansieramente. Por ta abo ta segurá kaba, pero bo famia ta? Imaginá bo ku abo tin un seguro di entiero, pero bo ruman, bo yu, bo mama òf por ta bo suegra no tin nada. Si algu mester pasa nan, ken lo kubri e gastunan? Kòrda faktura mester wòrdu pagá promé ku morto sali. No laga morto kai bo di sorpresa, tuma akshon. P'esei pasa libremente na nos ofisina na De La Sallestraat 84 òf bo por bishitá nos wèpsait onderlingehulp dòt kòm. Ku mi invitashon na Aruba ta simpel. No warda te ora ta lat. Papia ku bo famia, papia ku bo empleado, informá i prepará bo mes. Un seguro di entiero no ta solamente un gasto. E ta un akto di amor, responsabilidat i protekshon pa e famia ku bo ta laga atras. Pa mas informashon, aserká nos na Onderlinge Hulp. Nos ta aki pa orienta bo y yuda bo tuma e decision mihor pa abo y bo famia. Onderlinge Hulp, Hunto nos ta cuida cu otro. Y aki un rato nos ta presenta nos seccion di deporte den accion cu informacion en cuanto antidoping, su conferencia y den internacional despues di dos luna aeropuerto di Maiquetia ta cla pa opera na inicio di september. Tur esakinan y mas na caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño, i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Dando Bida ta presenta Deporte den Accion. Durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba conhuntamente cu Ibisa, Lotto pa Deporte y tambe ata a elabora riba evento di deporte y movecion cu lo tuma lugar dia 27 di september. E evento titula Aruba Activo 2026 lo tin diferente deporte pa comunidad di Aruba por disfruta di dje cuminsando for di 5 or di mainta te cu 7 or di anochi. Dia 27 di september awo nos ta bay organisa e actividad Aruba Activo cu ta bay tin diferente actividadnan di deporte, salud, manera señor a menciona caba cu ta uni nos tur federacionnan, tur edad, yong y bieu por bin participa akinan. E lo cuminsa cu un caya activo, dus e ta un parti di e celebracion aki. Caya activo lo ta cinco or di madruga caba, pero mi ta bay laga palabra pa Gachi pa e splica un tiki mas di e actividad aki. Importante di esaki ta e ta two in one, dus nos tin camindanan cera di cinco or pa nuebe or. Unda nos ta bay cera? Nos ta bay cera di Banco di Caribe, retonde cerca di Banco di Caribe, bin Vondelland te na e retonde di Las America, Cas Cultura, y djenan bin abou te kinanan na e retonde di cerca di Guardian. Dus un straal di cuatro pa cinco kilometer unda cu ta full cera cu baricada, dus e ta bay ta veilig pa tur hende por participa y manera mi colega bisa tur mucha of tur hende por participa, tur doelgroep ta bon bini. Anto esey ta e parti importante pa haci un celebracion grandi asina aki. Pa loke ta e di dos parti, ta e parti di Aruba Activo riba e beach aki, yama cu sa move aki caba, ma e gana caba di move. Dice paraiso rond cu tin kinanan di djele ta prikkelbaar cu tur hende ta bay move. Pero importante, nuebe, di nuebe or te cu shete or di anochi, nos tin cu yena e programa. Atrobe, mane mas splica awor, e federacionnan lo tey. Pa nos yena full e programa. Importante ta pa menshoná ta ku nos ta bai tin kompetensianan, kompetensianan semi-gubermental, dus nos lo bai invitá e departamentonan di gobièrnu, tur e otro departamentonan semi-gubermental pa bin partisipá den beach volleyball. Dus nos bai tin un kompetensia pa nan. Verder nos tin e otro federashonnan tambe ku lo bai yuda nos, dus nos lo bai tin kompetensia henter e dia. Pero tambe nos ta bai tin e oportunidat ku tur hende por rekreá tambe. Dus ora ku e kompetensia kaba, por ehèmpel mi menshoná beach tennis kaba, e ta available ku tur hende ku por bin hunga beach tennis tambe. Esei ta konta pa tur e deportenan tambe ku ta bai tin. Un momento di informashon, un momento di un anunsio grandi, pasobra ora ku nos bisa ku deporte ta uni, deporte ta uni. Pasobra mi wak kuantu persona tin presente na e momento aki kaba pa nos kompartí ku komunidat Cu awe oficialmente nos ta anuncia cu como Gobierno di Aruba, y den e caso aki estrechamente cu mi colega Minister di Turismo, Minister Cecilia, Turismo y Labor, Un variedad di actividad, un variedad di recreacion lo bay wordo ofreci y mi ta kere nos comunidad lo bay disfruta di esaki, pero nos comunidad tambe lo bay aprecia esaki. Y manera cu nos Minister di Deporte, Gerlin Croes a bisa, Sinkor di mainta lo mi kuminsá na Banco di Caribe, pero huntu ku minister, pasobra konhuntamente nos lo kuminsá i habri e aktividat aki aktivamente. I esaki ta un kompromiso, minister. Esaki ta un kompromiso. 6 di sèptèmber próksimo lo tin un konferensia di anti-doping aki na Aruba. Pa ku esaki a tene un rueda di prensa na Komité Olímpiko Arubano kaminda a duna splikashon riba kiko tur por spera riba e dia aki. Jonathan Wever di COA komo tambe president di Arunado Patrick Werleman ta splika mas di e dia 6 di sèptèmber próksimo. Nos a yama e rueda di prensa aki pa no solamente duna informashon pero sino tambe ekstendé un invitashon pa e konferensia di anti-doping ku nos ta organisando kinan huntu ku e presidente di Arunado i alabes direktor di desaroyo di deporte di COA. E konferensia aki ta e Anti-Doping Conference. E tin komo tema e Fair Play Clean Future, Protecting the Spirit of Sport. E partisipantenan no ta bin haña presentashonnan ban bisa ku nan ta sinta wak i skucha, no. E formato e biaha aki ta ku nan ta bai nan ta bai ta aktivo, nan ta bai wòrdu eduká den forma di di weganan, aktividatnan na kual nan ta partisipá aktivamente. Ekspertonan ku nos a invitá i ku lo duna kolaborashon pa e evento aki ta bin di region pero tambe di Merka. E nos tin Dòkter Reginald O'Loughlin di Sint Kitts and Nevis ku ta bai duna e Therapeutic Use Exemption. Nos tin Dòkter Karen Pilgrim ku ta e Chairperson di Caribbean RADO i Karen ta bin di British Guyana i Karen ta bai duna e riesgonan di suplemento. Nos tin tambe señora Grayson Potter ku ta bin di Colorado Springs. I nos tin tambe Dòkter Adrian Lord ku ta bin di Barbados ku ta ex chairperson di e anti-doping Caribbean Anti-Doping Organization. I Dòkter Lord ta bai papia riba ta presentá e e tema di prohibited list. Nos ta hasi un invitashon na nos atletanan pa Ta presente pa bo eduká bo mes, konsientisá bo mes i naturalmente tambe na e personanan ku ta apoyá e atletanan, e coachnan, e médikonan, fisioterapistanan, nutrishonistanan, tur e dòkternan, tur ku kier haña mas informashon, bosonan ta wèlkòm pa bin partisipá na e konferensia aki ku ta tuma lugá dia seis, djadumingu seis di sèptèmber den ballroom di Hilton Aruba Hotel. E atletanan i e personal di suport por registrá via e Facebook page di Comité Olímpico Arubano. Bo ta bai eriba, eriba bo ta haña e formulario di registrashon. Tin dos formulario, un pa atleta, un pa e personal di apoyo. Registrá, anto nos ta haña bo nòmber i dia di e evento mes, e djadumingu meinta bo ta bin check in. Anto e ora bo ta good to go, bo ta kla pa kuminsá. Edukashon no solamente ta importante, anti-doping no solamente ta target pa gara esunnan ku ta violá, pero ta un responsabilidat tambe di nos pa eduká i konsientisá nan tur. Pues p'esei e evento aki nos ta spera di mira hopi di nos atletanan presente e djadumingu dia seis na Hilton Hotel Ballroom. Y den nos segmento internacional, despues di dos luna di e dubbel temblor cu a sosode na Venezuela, Aeropuerto Internacional di Maiquetía ta prepara pa reactiva nan operacionnan y buelonan djamarsa awo prome di september. Y Ecuador a cuminsa realisa operacionnan conhuntamente cu Colombia pa combati narcotrafico cu apoyo di Merca. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Ecuador realizará operaciones conjuntas con Colombia contra el narcotráfico en la frontera común con apoyo de Estados Unidos. Fue uno de los compromisos durante la primera reunión de ministros de defensa de los dos países durante los ejercicios militares Panamax 2026 que se realizaron entre el 3 y 13 de agosto en Panamá, según el ministro Giancarlo Lofredo. Es la primera vez que tres países se preparan para ejecutar operaciones conjuntas con intercambio de información de inteligencia, logística, infraestructura y movilización de tropas a zonas de conflicto entre los departamentos de Nariño y Putumayo con las provincias de Esmeraldas, Carchi y Sucumbíos. Zonas controladas por disidencias de las FARC, el ELN, entre otros grupos armados de Colombia, para la producción de coca y actividades de minería ilegal. En los últimos 4 años, cuando gobernó Gustavo Petro Colombia, impulsó la política de paz total y sentó a la mesa de negociaciones a los cabecillas de sus grupos mientras la fuerza pública del vecino país perdió control de extensas zonas de la frontera con Ecuador. Pero el panorama cambió con el nuevo gobierno de Abelardo de la Espriella, que dio un giro radical y decidió combatirlos. Además, retomó la cooperación con Estados Unidos, que envió este miércoles al jefe del Comando Sur, Francis Donovan, a Colombia para que se reúna con el mando militar. El anuncio de las operaciones conjuntas entre los tres países en la frontera colombo-ecuatoriana llegó tras la reciente incorporación de Bogotá a la coalición contra los cárteles que promueve Washington con la iniciativa militar Escudo de las Américas. Esta hora, y es que precisamente el Instituto del Aeropuerto Internacional Simón Bolívar de Maiquetía dio a conocer que el próximo martes 1 de septiembre oficialmente estarán abriendo los 2 terminales transitorios para prestarles los servicios a los pasajeros. Esto luego de que el Aeropuerto Internacional Simón Bolívar de Maiquetía sufriera severos daños con el doble terremoto que se registró el pasado 24 de junio. Recordemos que ya a finales de junio y principios de julio, el Ejecutivo Nacional había comenzado a instalar las 4 carpas donde estarán funcionando estos 2 terminales que se tiene previsto que inicien con 8 vuelos diarios, 4 a nivel internacional y 4 nacionales. Según la información que también dio a conocer el ministro del Transporte, Francisco Garcés, se tiene previsto que el inicio de estas operaciones sea en el estacionamiento donde están precisamente instaladas estas 4 carpas, donde se realizará el chequeo en tierra, abordaje en autobuses, pistas con certificación internacional, y arrancarían con el 25 al 33% de los vuelos internacionales, y todo esto apuntaría que para fin de año estarían en un 45%. El resto de las operaciones serán distribuidas entre Valencia, Barcelona, Maracay y Maracaibo. Importante también destacar que el Instituto del Aeropuerto Internacional Simón Bolívar de Maiquetía ha pedido a los pasajeros que tengan comunicación directa con las aerolíneas para los vuelos que serán reprogramados tras las afectaciones que sufrió este importante terminal aéreo del país. Fue una buena experiencia, hubieron buenos contrincantes, estuvo difícil la pelea, pero al final ganamos. No, es que yo nací con el aura, es natural, nace solo, de ti mismo sale. Farmear aura, realizar un side quest o ser Sigma. ¿Sabes lo que significa esto? Aura generalmente es como la presencia de uno. Es como decir 6-7. Es como decir soy Sigma. Sigma, es como bacán. Como que llega alguien importante y tú cachai así como que, ah, ah. Ya uno llega así como corte, así como, ah, y la gente dice, ah, tiene aura. Tener aura o irradiar una personalidad cool, poseer el carisma necesario y proyectarlo tan solo con la presencia. Así son las batallas de aura, la última tendencia surgida en redes sociales en América Latina entre los más jóvenes. Y que ya se ha expandido por Chile, Argentina, Uruguay, México y más países de la región. Farmear aura viene de la terminología de un juego en la cual hacer eh, repetidamente una acción es eh, acumular puntos. Entonces eso es farmeo. Con origen en el mundo de los videojuegos, son varias las palabras que escaparon de las consolas y ahora son parte de la vida cotidiana de estos jóvenes. Farmar sería como juntar, juntar aura. Y se van acumulando como aquí, y te tiran como, no sé, el Mewin, el Six Seven, la Yo-Yo Pose, cosas. En estas luchas, lo peor que puede pasar es que te confundan con un NPC, lo que equivale a ser un personaje sin ninguna importancia. Realizar una side quest, por otro lado, es completar una misión secundaria que no tiene tanta relevancia en el curso natural de la vida o de algún videojuego. Pero el aura sigue siendo algo vital. ¿El aura es algo con lo que se nace o yo puedo crear aura? No, tú puedes crear aura. Desde, ¿Sí? cualquier, desde cualquier edad se puede crear aura. Six Seven. Yo digo que es más como personalidad y las ganas. También el estilo de ropa y con lo que uno traiga más que nada. Caminar por la vida con una buena skin o un look icónico, una tendencia sin reglas y abierta a todos. Un fenómeno que avanza con paso acelerado por toda América Latina. ¿Moda pasajera o una tendencia que llegó para quedarse? Solo el tiempo lo dirá. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Sigui informa y conecta cu nos via Facebook, Instagram, YouTube y tambe riba nos website cual ta telearuba.w caminda por mira nos ultimo noticianan y programanan cu ta on demand. Bo opinion ta importante pa nos, comparti bo sugerencia of noticia cu nos via e WhatsApp icon ariba nos website. Pasa un feliz anochi, un feliz fin di siman y nos ta spera boso otro bia pa un otro edicion di Telenoticia. Of nan hacié. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di nos Mainta. Nos ta djabierna, ta otro tremendo fin di siman esta dushi den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kier a desea bo un felis mainta.